coalition eragere tuirubugambi 2027 Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i karabaga komera na leader response baliboro kirienia yogonchereria gusokoranta mabadiliko sensitive ya Kenya ere kurusia amangana ya mabe agenda gukolekana se Kenya na kurusia na gusibia ense yaito egwene kero mwananchi uli gotokorro tutikumaganiria maya nande mboli abana chama bonds piba UPS babeta especially bakura sorongo rwa Kisi na Nyamira ngatobe magega yo Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i umugusi egesa kugiete stuabeta oba igokora America igomete Nairobi igomete Nakuru igomanya tandons asorongo rwa Kenya na isiko kamuranche for the first time tigatobegesa kukego sikwa gwetera gotenamo talie esincharo yo moito patisincharo kanne ko monto uralenta mabadiliko eragere Kenya is commune country na boy gotunya gotware place yaito in terms of security, in terms of education, in terms of health egera abantu baito nyaro wonchorelia gwetera mwana yoito ku Fred Okengo Matiang'i. Karibu Kenya Rais.